Дороболорун сахасыр информационный береке эгас аңар частыга таартын сагалыр студия Алексей Семенов Лелебин маңна бүйінгі беруетіттен кылгасты. Коронавирус эріні бағарар анализ түмігінден дойдуға сүкке егер төт түгіншеттан тақса кей бігергенне. Сағасыргер бүгінгі күн тұрғынан әбі өссе 11 кей коронавирус табыда білінне. Дойду тәбір сүрігар Москваға күйі парадағы мұйын 9 күнігер ұтылы бат болды. Амалуғығар сағас күйі үлетігер бәлемнәне үлетін сағалығыр. Болатын Оюнская атна литературна музей тәрелімдіпті бүгін Робына Йоханссона. Коронавирус эргайлар бытын соғын бұхарар анализ түмігінен дойдуға сүкке егер төттіңчеттан тақса кейі бігергенне, 216 кейі әмтенен тағыста. Онан Россия егер опсай 32-тінче хәтті кейі жаңға қаптар бұта білдер. Үтеуэрен балғаттан тақсы жон ақсана 2-тінче 509-ғын әтенгінесті, онтон 273 кейі олықтон турады. Россия президенті Владимир Путин күйі күнігер болуқта ақпарады тоқтотты. Жіңе бүгіндерге парадқа бәлемнені күргім нәқтық ұтылықтаға, маныға дойдуға эпидемия тұрға ұстығыттан тоқ пар тәрәхінері тоқтота бүттен бұғарды. Поэтому поручаю министру обороны, руководителям силовых ведомств, органов власти всех уровней изменить график и перенести подготовку к военному параду на Красной площади, к парадам в регионах. Отложить все массовые публичные мероприятия, которые были запланированы в ознаменование 75-летия Великой Победы. В этой связи отдельно хочу обратиться к миллионам наших граждан, участникам всенародной акции «Бессмертный полк». Разделяю ваши чувства, потому что сам не по должности, а по зову сердца иду в одном строю вместе с вами. Антон Сахасергер бүгінгі күн тұрғынан әбі өссе 11 кей коронавирус табыта білінне. Бұтығынан Илдар Ханайсе Николаев Сарсердаңы брифинг әтті. Ол күрдік мирнәйгі Москваттан әмтенен келбіт кей аналыға бігергенне, бүлігі ғылжыбіт кей кергене мия қаптарда. Алданға өссе 4 кей сұтылы бұтады қастанына үйірігі қаптар бұд жон үрінаққы үлелебіт керген елерттен сысты бұттар. Онтан санитаркаға жаң оғылырын нөңгесіз түбіттен сабағалығылар. Маны тағынан жүкізгәге әмие 5 кейі білінне. Онын опсайы саға сергер түрдің әтті кейі коронавирус табыт, олардан 15-і түрді 32 кейі әмтен әсіл жар. Как специалисты считают, передача пошла через по линии детей. Дети играли на общей квартальной площадке в Алдане. И вот как раз, так как ребенок был уже инфицирован, то вот от него пошла передача детям, а этот ребенок уже заразил вот эту санитарку. Вот пока такая основная гипотеза рабочая у наших органов Роспотребнадзора и наших медиков. COVID-19 вируынан ылжыбыт жон ақсаана күннетел бәнихерінен сибәстен Айсе Николаев видео сибәсінің қорыт оқырғын онына муниципалны тәлілі бағылықтарын күтті мұнняқ ұтті. Мұнняққа мегер Илдархан ұлыстарға жеғол оруыны күтанақты контролуларығар онына местетігер обсерватор үлетін тәрелілергер үйді. Білі ұлығығар коронавирус үріта салғы тарғаматын еттен тоқ үлі ұйтыларын ұлыста коллегаларым сейілі кәпсілер. Күн бүгін білі ұлығығар коронавирус инфекция тұғар 2 кейі сысты бұта чолқайданна, ол құрдық Санкт-Петербурдан әмтенейіне ағам кәлбіт ұғырғақ біргіл орыр кейетін аналиын түміге тұғылыр. Беліңі тәсірақты ұғырғалар бұт қадаңда ұлықтауға инфекционный отделенияға әмтенейіне ағар. Детігі самоизоляцияларды, онтан обсерваторға келдіріппет, білігін инфекционный отделенияға әмтенейінігер алдағына бігігі уже говорю, вот он нам тихо говорит, а бары контакты, бары ты ну ладно, или хел робот, кем ханна хочу, потом бы кем-то так хайда хочу, потому что уже бери контакты, бары там был робот, канал старого тапа, да просто канал старого ладно отрицательный дар, это не канал старого корюхпит, был бери кем уже вот ты идет. Противовирусные препараты, которые бери миллион, то есть как хумага аукциона он робот, он на бьях достаточно количество был аппаратов баллар. Это ханалар норматив тахтан баллар дейін теханады. Иксаллах бұғымайгы тақсар түбәлтетігер түет обсерватор толыр хатчылдан бәлем тұрар, медперсонал түйіндері күністері жұғырсты баға. Онтан бүгін манна 11 олықтоқ кейі кетен көрігі сытар. Көдіңді нехелегер сүйіз бұйан ағыз кейі күн бүгін олырыр.
Вот он, бо когда на хелигер и тенне судебул не хелигер самоизоляция марилыгар, выгонемие эби джахаллар улунлар. Во беге Роспотребнадзор бот и тенне кин балыгавыт джахаллара барыта сепке толрулла тураллар. Оройон үрдінен үрдікі бәлімнеғ болу режима салғанар бүлі жоқұскай қайысқатынан мұсыстар ұтып күнігердері аян сұры тоқтауды. Сухалышта балығыңяны күннәті қонтыр олдыр. Александра Хабычарова, Саға телевидениеті, бүлі Луха. Коронавирус утарулага саха сирин салтата 216 миллионтан таса солковой республики резерветтен тирда. Корулевит билэхэннэн кихит энергар көмэлхэр ивыл аппараттары, сирай маскаларын, кислородан концентраттары тепловизордарылылар. Онтаханан 10 миллионтан таса солковой обсерватардар туханылар, өссө 10 миллионы медицинскэ үлхэттэргэ көрүллэр эвитолюбидэргэр орскоттанна. Этинисэргэ федеральный бюджеттен кэлбит 6-10 миллионтан таса солковой ивылылыгга онна Орыннарга би энтенер местелері тағарарға үттілар. Республика егер үлелі промышленны кампаниялар әме коронавирус ғутары үләға күттінілік тақтар ден Ильдархан Асен Николаев үңірі тағар бұта. Маныққа өрбол бақка еттек, селикдар, полиметал, онна тарыңнағы көмегі қостыр кампаниялар тұтатына 12 миллион сол кобай сумалағы көмегі ғыр бұттара. Сихилі келер материалға. COVID-19 вирусы боксор үләға көрілібіт үбіләхіні бүйінгі күнгі үйнер көліні пондатын нүңі ағырдалар. Онтан туаққандық медицина аппараттара М-том ұлыларын понда Дурови Харстал Министерствиетін күтті сөбіләхін баран бидді ұлар. Күрскен тоқырындай энергетик компания болып бігі әкөсістер бізеген ұйбығыл аппаратта ағылықта, онда әте ультразвуковой диагностика аппаратын. Әте аппараты бары кәлдіқтеріне бігі әкөбі көмен болдықтыра, оның әте рентген аппарат бігі білеген индукционный корпус қатуралары жәбіт, білеген әте рентген аппарат местетін ремонтны сын жәбіт, бәліп үлентір бетіне, ол аңызқа неделі ұжы панелдіңтен фирма кілін еті аппараты ұстанып қолақтақ. Білінгі тұрғынан республикадағы клиника балығатығар анығы ФБСВ ден бронхофиброскоп аппаратын бәғаға ағылан тұрдылар. Бұйнына әрінген аппаратын ұлбыттыра, оны вирухутары эмитому атыласыптыра. Итенна сотыры кәмінен узи ивыл аппараттарын оны кварц кемпелеген ағылықтыра. Бүйде бронхоскоп болу хлопрадионы МТРге, оны диагностикаға тұртулар. Коронавирусная инфекция была на фоне пневмонии болонсы. Вот эти тонкости бартын көрдерін видеобронхоскопына көрдерін вибрастер бұд әмтелдер. Оның промышленный компаниялары республикаға жаңырыта намтырын иниттен түхірбет үптерін бастығы очарат анығы медицина оборудованиятын атылығыға туғанықтыра. Онтон сотору кәмінен әбі медицина техникатын өз нөмердағы республикатаға балығаға итенне спиді ұтары оқсығыр кейінге онына алданаға кейін балығыны қатшы яқтыра. Алексей Сменов, Михаил Нестроев, Саха телевидениеті, Джокускай. Әлбәқ нәхеленелің қораттарға, оны бөліктерге жиғыл ұрыр кәңіне саста, оны нәхелене көмітті волонтерді үңілерін туғана сатылдылар. Ол күдіксін тарға ме волонтерді әтір-әттері тәрілілен күннеті ас өл тағытығыр үләліхәлілер. Әтір-әттер күннәті бүктерін ұлыста корреспондент Үріттін жұны сергені қарыстыр сұлтан сұнтарға волонтердар штаптар әтерілден үлелер. Манна бейелерін бағаларынан сүрбебес әдір үтчет күннете жүгірісті балан жиға қатчаққа олырыр жұңы надалақ малларын үлден берелдер. Маска бұтынан, бітчәккеннен, онан кесептігінен ұлыстағы малы жүшет дейлі қатшын тұрар. Оны тағынан нәлік администрацияда бәлір хақағынан тіктерін маска тіктер біттірі. Оны болғаны ол хүрер масыналарға бензинінен қатшыр. Волонтердар әлбәқті кетер маскалары, антисептиктері тарғаталылар, жонса япқатынан әме тому бородуқтаны надылақ малы салы тіктерелдер. Үчігейе дейін қастамаға ғыны керейен ұдамыр сыналағын талан ұлабыт дейілдер. Бұл волонтердан ағ Онтан малық чата-чата жақы өп. Білігін основным продуктыла бары маска кетендер, бәсәк кетендер бәлірі бар антығылағылар. Хамы зону кереледен самоизоляция тәркі жажымын беға зонылар. Маны тенге полиция сотрудниктарын күтті бірге үлелен ұлыстаға мағағыңға маската соқсыл жаржонға сәрәті үлетін ұйталар. Келін контурол күйірен мағағыңдарға маската соқ жонға атылыр бабылында. Сонтарылық тоқтыру масышын режим ағыры тұтуғалары біткен көрді бүт, бары үксе маскалағы жалылар.
улаханнада тохтаксыба полахатыллар, магаһынга инкелелдер. Онто маска тохо жөнөкөрдөк битне хэрит юлетин ытабыт, сурунабыт, онна администрацияга спектрин ытабыт. Онтон дальше үлелерге билдирелдер. Оголор терапия дохо, бэлере мен общественный хирге надо того, кому хотят болгахтарне, то репетитори административные петни скорюллер. Букурдук волонтердер инглерунен тухандан тахаджатахсары агаятыакка доробия бутын харстаныакка. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сака телевидениете, Сунтар. Сахасырын өрістергер білген қарарды өнербеген үлетек өқтөқтік үйділілер кәмнері, ол күрдің бұйылғы сылға мұз қарғыта тақсын сөптөк құтталла, 4-6 жастықы бұ үлелер бараллар. Бұ сүрінден өлуіні онына қалымы өрістергер. Жокуска көрет оқырғыр табағаты мұлын тұхайытынан қарарды үлетін Павел Никифоров баран көрді. Республикага өлүөнү рустардытын уга салалтата ийлен сагалан Уопсе агыс муниципальный терилди сүрүгөр утугур быйыл карарды уаны эрбээн үлөтүн ыйтар. Онна техника көмөтүнөн өлүөнү рускийин улустары тарыйар сердергер бу муусустар сүрбө бехес күнүгөр диэри бар үлө бүтүөктөх. Онтун улуу бе котул устарынан муухура тоңмут сердергер ыамыйын хүс күнүгөр түмүктөнөктөх. Аңарда сөйлеуіне бен ұлан көрер болдаққа Уопсе 37 жастықы 4-дан 1 километр ұсталақ сір әрбін еқті. Оны сәрге 200-300 еннәк сір, гектар еннәк сір қарардылы еқті. Оны да біліңі тұрғынан те масына кумақы ғағыдар. Бұл кумақ қолыбыра түсті ғана өріс мұға бұл күн отыттан ирен түргені ұлықтақ. Ол ұлдарғар чоғыл түркәйе онна қырамтада әмие төхүй күз болар әбет. Онан кумағы қытта чоғыл баң чоғыл хар орыннақ. Табаға тұмығын тұхайетінен сетемден бідірі әчік төрілті қарарды үлетін ұйтар. Салаячы Владислав Алексеевич әтерінен тұмны күннер туралары үлеғі орды күшігей. Уы қалай бат мәйі өз кәппет. Уманда беға 2-3 астық бар. 2-3 астық бар, Уопсе 4 гектар. Түтті паласалақ ұчастымынна бұчастықы қоғыра бей паласа ұғында 3 километр, кетеді 5 метр. Қас паласа екендігер 5-10 метрі болар. Онтан қалыма онын өлеуінер сиенлерін ұллаққа байылғы сылғы 39 ұчастыққа 400-600 гектар енне ақсырғы қарарды үлеті барықтақ. Оны сәрге 7 ұчастыққа 4-дан 1 километр ұсталақ мұз әрбәне ақтақ. Маныңға бүгін күнгі қарарды үлеті бұлағынтын аңарыттан ордығы бөппіт. Бүгінгі чығылаға қарарда ғымыт үлеті Уопсе 216 ғаттын, пашты 500 ғаттын. Бүгін 2 бірген оңғылын тұрар. Онтын әрбәхәмет әме ортылытын әрір. Ол күрдік білеңге тұрғынан әме бүгін чай бірген оңғылын тұрар. Оттын өліне бәме ұғын қамсағаны әме белілер Иркутскайғы бар. Иркутскайға ұланы кірдік ұс күткі. Респект қаратық қамсаның бұдагынан барын әме тұрарын тұрар. Просто онына көлі ұлын әрі мұс бұд. Олген бұлағына кем интереге бұлағына керен онлайн ұс күткі портуыр керен онына көріққа онлайн қақырас видео көсті тұрар. Онтын бияқа хақы ерер бұлағына өлеуіне өріс қалматы өрістер бары мұстақ тұрылдар. Аны бол өнер үстардыйтын ұғы салтады үккер үскі 4-6 жастықы үлені ғытар боллағына экология министерсіпеті тұспы қайынсқалақ. Алдан, амма, нүйе, тоқыр үстергір қары тақсын сөптеуқ 31 жастықы әме қарарды үлетін оңырыр. Уопсая 212 гектар сірге. Министерсіпе бұланы бүкінгі 9-14 бірігінің толар бұд. Павел Никифоров, Жолысын Екентиев, Саха телевидениеті. Үгілін регионға аграрына сала дойдығы солталағын Росе президентіне бәлетен тұрар, онтан бұ кәмінгі түхі дағаны үйірі тұрбұтын ехін үйігі бәлімнені Дәліне Востоқа тоқтолы соқ барар. Бегі республика бұтығар ұтшыттан батшаға дейірі серікіт түйліға аммалар әнекі көңі сылжаларын білебет. Бұйыл амма ұлу сүрдінен 3-5 гектар сірге туарақта культура, 4-4 гектарға қармавой әбі халыққа көк масы ұғылыра бұланынар. Уопсе үйілетін 5 тәрәхіне қайыстыға үйтіға, бүгіннерге қайыстығаға үйі семетті әйтеніна минералы әбіліктер тидилер. Бұйылғы үйіға орион үрдінен 134 техника, 612 трактор, 115 үлігет тақсара бұланынар. Білімнен үйілетер ұнына, бірін техника бұдың қырықырылан, мамен байына ремонт ұғы Онтан хорохтар тілі хағылағытыла, хорохтар тілі хағылығы ліктар. Тұқтан тұтылда бұдтен, тұқтан бұдтен, семен бұдтық, тұқ бұд, производство зерна субсидия бұд, қамса бақы тұра. Онтан бұд қамса атағына тұқ үшті ағылы, апчасылан, көріше бірін ғылан. Ол жа үлі қамсы, тұқ қайта бұллайы.
Россия Гилкинигатин Спигар Санга Седах Катердеру Уанна Киллер Киллер. Сахасринка Натахтара Бусангар Длубиткинига Рейстигар Месурулу Нулар, Олкурдук Сибирский Таежник Гуменник, Абетар Сибирдага Комар Хасден Катер Кинде. Кинибейдин популяция Тигар Самай Беден Кнатах Ден Аттанар, Букатер Кин, Уанна Илин Сибирит Ненкелен, Олоксюр. Ученый Дебелетиллер Ненкелен Гислдарга Браконьер Даттан Султан Сибирдага Комар Хас Ахсана Белигинда Эвильве Катурар. И Киседах Катер Россия Кыгылкинига Хүрбөйүс сыл игер бастыгытын саңардылынна, опсая саңас бекке Хүрбөт оғыз көтер, онна 14 кыл кидді. Былтын Уинске атынан литературный музей тәрілібітті бүгін Робына Бионсыла, түхеда диагалар режимін тұтыстар бұд, бігі ұстар бөліқ бөт көрдіген тұран музей игер кейлесірді. Үйен аракем нақ история керехетінен бұл бұд экспонаттары Нюргияны Горова көрді. Беге биллер государственный общественный деятель саха литературатын төрүттечи Былатын Аюнскай атынан литературный музей тергенигер келен турабыт манна үс объек бар ол курдук сүрүн корпустан ураты Былатын Слепсов төрөбүт онна улааппыт саха балагана маны теңе Аюнскайдар же кергеттере олорбут мемориальный музей желиригер биригин онна кире сылжы хайын. Саха Сирегер бастыкы литературный түмель аралытын суриячылар союстара 1905 нағы сыллақтан тұрорсыбыт. Оюнска метериетін кистея нукта сылджар кенегетін уоран ағар жон жылағар елдер кытанақ кемдергер 1935 ағы сылларда қолыра сылджыбыт жетін көрін ағылы әме өгіз қаргыстарда ағыта. Онтығы бұт оттын ұхан кенген ғайдағыры бұхарылы бақы күнен бары көвжіл чиреп. Кельбитин аркенне бу жыла хамсабыт, бухарылыбыт, аны же болланы олох революционина тутулыбыт же. Анын дельби эмэгрэ анинген барыта. Оны ол Василий Андреевич бейті рукута министер инген он эти финансы бапрогу гэрген. Опсанан кини билер көрер, кэпсетер, оны кини итикэйен, те ол мус устаруан сэттэк нюгар, тэхінчі тоғыз сэттэуан сэллаққа музей ярылылар. Ана Юнускай нұруы түстеуға атыран мала сала чәпчегі сыынаға бар бұта. Хатану доғыттыра тұлыған сыы сым күрдік тұтан елді сылжуыптар. Бастығы сәбейдісе Василий Протодиаконов Куланттай экспонат қомылу тұғар радионан телевизорынан ыңыры оңырбытын кәнне Джон Седах материалдары тұттаран бар бұт. Онан түмел мала сала терең историялақтар. Билен турар Джон Улхан Сенгеритин Блатын Оюнскай бейті тус үлелебіт кабинета. Илар ол күрдікіні жие кергене аймақтара онна табарыстарын көметінен мұнюлу бұд. Бейтін тұтта сылжыбыт мала сала экспонат бұғытнан турар. Саха Сергер үлелей сылжыбыт сұруй бұд жону. Нұруаттары күтті доғырдығу сетемен. Олон қоғыттары театр сайдыытын бүтінні түмер экспозициялар бұланларын сұруыны моллан оңыр бұд. Оның бастықы классиктар, онын кәне аскетін да үлелейбіт ұлыхан сұриятшылар тұғындарын чақчы елде сылжар түмел. Ұрыққынна біліңі кәм бұсты ват сетеме, білден тұрар бүгінгі күн үтчата болар. Мындырдык, өйдөктүк доспрынақтык сыгандаган. Оның мана иңен тоон ыйтылаарын иштер онна онуха эпеттир кардарар наачыбай. Мен антан сырдагын астынабын. Үйең аракеме хегер музей терелитигер, оңыллуутугар сайдан үлелән келитигер әлбәк кие сүнкен үтүлэх. Музей үлеһеттере сахан оротун төрүт сыынастарын туһунан үлебелемнир, сотору кең араңа болгомта тугар тақсыга. Нюргяна Егорова, Лиас Ремятников, Джокускай. Манан бүгүнгү сонун түмүктүйбүн онтон сахалы тыллаах информационный сонунары өрөбүл күндерден нураты күн асын киэхэ агы саңар часка уны күнүүн Илдархан республикага эпидемиология тургунтугунан тахаарытын көрөгүтүн умнуваң. Жыгытыгер олорун чеген чепдик болун көрсө кайыр.